Sa'n gwybod amdano chi, ond mae caws yn rhan pwysig iawn y Dolig yn tŷ ni. Dwi efo Elin, sef ein arbennig gwraig caws. Mae efo deli newydd sy'n newydd agor ym Mhoncanna yn Caerdydd, ond hefyd mae teulu Elin yn cynhyrchu caws jyst lawr y lôn yn Sir Fôn. Ie, na chdi yn Rhydydelyn, ffarm cartra ni, yn Rhosgefn Hir. Lyfli. So, da ni'n gwneud caws ers 2008. A mae dyn ni rai ohonyn nhw fan hyn ymlaen ni? Dwi wedi dod â llwyth o gaws, ydych chi Beca. So, be fyswn ni'n licio gweld ar y bwr caws diwrnod Dolig. Mae rhaid i fi bwyta rhywbeth nawr. Dwi wedi bod o blaen y caws mae'n digon hir, ie. Right, pa'n dylswn ni cychwyn efo? Dwi'n meddwl na ni gychwyn efo rhai sydd ddim mor gry. Eich yr caws canna sydd yn eitha tebyg i cheddar. Iawn. So, os o'n ni gychwyn o'n hyn. Hwn wedi cael ei gynhyrchu yn Rhydydelyn yn arbennig ar gyfer deli fi yn Gaerdydd. Bach yn hifennog hefyd. Yndi. Mae'n arbennig o dda ar gyfer y toddi. So, os ydych chi eisiau coginio fo, ia. Efo chutney bach neis. Ia, neu wneud rhyw rebit. Hwna sy'n ni ddefnyddio ar gyfer rebit. Lyfli. Wedyn, dwi'n meddwl awn ni rwan at yr seiriol wyn. Ti'n licio caws gafr? Dwi yn. Dwi jyst ddim yn hoffi gallu blasu'r gafr yn y caws. Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl. Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl, ond mae'r caws yma dwi wedi ddewis, seiriol wyn, cael ei wneud gen Nigel yn Cwt Caws yn Sir Fôn. Mae'n gaws calad gafr, dim yr caws meddal ti fel arfer yn gael ar y bwydlen. Felly'n tria fo, dwi'n meddwl bod o yn arbennig o dda. Ac yn ddim, fel o ti ddweud, yn gormod o flas gafr, lle. O na, chi ddim yn arogli o gwbl. Mae hwn yn boblogaidd iawn yn y deli yn Gaerdydd. Mae hwnna'n really nice. Really ysgaf yn hifennog. Felly, beth sy'n nesaf lan? Pa'n ti'n mwy cryfaf nesaf ar y dewis? Dwi'n meddwl na ni mlaen rwan at y caws meddal. So hwn oedd y caws cyntaf ar un i gychwyn gwneud ar y ffarm. So tebyg i bri camembert lle. Rogi fel traed fel bys y dad yn dweud, ond ffordd neis. Mae'n bwysig bod o hefyd, bod o wedi aeddfedu digon. Os ydych chi'n gweld yn y canol yma'n hyn, mae hwn dipyn bach yn galad yn y canol, ond mi wneith o aeddfedu'r holl ffordd trwad erbyn diwedd. Mae hwnna'n must have, fel maen nhw'n dweud, ar gyfer y bwr caws. Whoops, Daisy. Dwi'n meddwl awn ni am yr un difygu. Iawn. Caws cennar sy'n gwneud y caws yma. Wedyn carffili ydi o, sy'n wedi ddygu. So, caws eitha crymbly. Sy'n dod â texture gwahanol i'r bwr caws chi. Dych chi'n methu rili blasu'r mwg ar y caws, fel chi'n blasu chliarogli fe, a ni'n meddwl actually bod nhw'n ei fod bach rhy gryf, ond dwi ddim o gwbl. Dwi'n meddwl bod yn gryfach agosach at y tu allan. Os ti'n sylwi ar y lliw, ti'n gweld yr lliw oren, felly hwnna sydd wedi dod mewn cysylltiad hefo'r proses mygu mewn ffordd. Lovely, really, really nice. Yr un glas? Ie, yr un olaf. Yr un olaf, a yw hwn hefyd o'ch ffarm chi? Yndi, Môn Las. Môn Las. Anglesey Blue. Felly hwn, da ni wedi ennill y wobr trwy test, a hefyd nath ni ennill y wobr Supreme Champion yn y Royal Welsh llynedd. Da iawn. Ia, diolch yn fawr. Da iawn. Pan o'n i'n fach, o'n i efo cysau caws glas, a fi'n meddwl beth oedd e, oedd just y glas just yn edrych fel bod wedi pydru. Ie. Fel plentyn bach, i jyst yn edrych yn meddwl, y fi. Ond fi'n cofio cael efo rhywbeth pan o'n i chydig bach yn hun, a ers ni fi bod yn obsessed, cos mae fe just, mae fe'n gryf. Yndi. Ond na be fi'n hoffi. Lovely, diolch yn fawr. Mae e'n gryf, ond mae fe'n, dwi ddim yn rhy hallt, weithiau efo caws glas, mae nhw'n rhy hallt. Felly, ffefryn. Fi'n mynd i bod yn predictable, sorry, yn un glas. Yna ni, gret. Mae pob un yn nhw'n blasus. A ges i surprise fi wedi hoffi'r un gafr siwr gymaint ac yr un dymugu. Ond bys y dewis fel hyn ar y bwrdd adeg Dolig yn siwtio pawb, fi'n credu. Diolch yn fawr iawn. Croeso.